au sa ou alu ou te asiasi i o i lou taitai i le falemai i Motootua. Ona ou alu atu lava lea ma talatalanoa foi ma le taitai, ae te i loa ua sau foi se tasi foi o sikulati fai mai o lea e fia vaai le Minisita e fia asiasi mai, o faatoaga. Masalo o le taimi muamua lava lea ua soisoi ai le matou taitai ina ua afio atu le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia atonu pe tasi lea vaifofo foi lea ua vave ai ona maua le tino malosi o le taitai. Ou alu i le falemai o lou alu e asi le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ae silafia foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, po o fea lava e aga i ai a tatou mea o lo o fai, ia na maua loa le tala i taimi o puapuaga ma faigata, ia ona ou manatu o le mea e tatau ona fai. Sa ou logo lou taitai ma ou fai i ai, se i ou alu ia i uta e vaai po o le a le tulaga o i ai le gasegase o le afioga i le Susuga ia Tuilaepa. Ia na ou sagisagi fiafia ina ua ou alu atu ma feiloai, ae ua matuai tumu lava i lou faanoanoa, o lou alu atu la e i ai Peseta. Ioe. Ou faapea, pese au mea, sole, it's the last person I ever want to see. Aua o ia tonu lava lea e tupu ai le gasegase o le toeaina. Ia ui o lea, o lea ua saunoa le afioga ia Peseta. Peseta, e tumau pea le mafutaga. O a mea nei e fenumiai ma tatou felavasai, a oo loa i le taimi e te gasegase ai, o au lava e muamua atu.